Akari na atongeria ba tauni ya Maua ni baciumiritie kwariria mambura ja ntuku ya Jumapili jaria jeejiwi ni Rais Ruto na jathithikire Lare, bakioneka kuthurua anene ni miario ya Ngavana Kawira ya gwita atongeria bangi makatero. Bariuga Kawira ni agire nthoni kwonania unthu na atongeria bangi mbere ya Rais Ruto, na nkuruki ni bameneretie kurega gwa Kawira kunenkera munini wawe Mutuma M'Ethingia kinya kanya. Dennis Mugendi naraniritie na akari baba na atutumira riboti iji. Meru County haitatekwa nyara na makatero 10 ambao wanafikiria Meru. Watu 10 viongozi ambao wanalipwa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawawezi kumake decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao hawajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ii miario ii ya ngavana wa Meru Kawira Mwangaza mbere ya Rais William Ruto na atongeria bangi, o amwe na mwingi kiuthuranone kia Maromba Lare Igembe North, iria itumite akari bagatuma ntundu na kuuma mitwe bakimwaria na kuuga ati na gitio agiita abunge, Seneta Kathuri na Minista Mithika Linturi makatelo, migambo iminunku atabatiri kumiuga mbere ya raisi, atia ikumenya kinya ntame niithagwa mbere ya ageni. Ataririe mantu ja muntu witwa mutongori kana muntu witwa mbisobu. Aromere, arauga ajumbe betu bonthe i makatero, ni antu ba ciu. Kwou ga nkwenda kuuga atiri, na itio kinene nkari ya mwekuru. Kawira nwe mami wetu o Miru. Mwekuru biraethere nabio mucikwinisia. Kinya ukaringwa rwika wini acio eta ki mukuru oku. So, kinya makatero jaku i makatero nyonthe iyo kuthuria, ubati ubeta bwakara nthi bukainisia. Nontu bonthe ibo bakuringire kura, wo uringire kura eku buri. So, ba bonthe ibakuringire kura. So, bira nkwenda umwira, nkwenda kwira Kawira atiri, bara bonthe akui makatero ri, ti makatero. Kwanza ya mheshimiwa okwa Ndani Kile akiawita wake arankiman mieri 5. Akiuna kinya kuuna. Yontu CS wetu Linturi inya ngavana aeta nao na mwekuru oke na ana bake. Kinya baeta miaka 10 batira bira biikwa CS Linturi bithira. Aeta kwa Senator Kathuri, kinya aeta nao, kinya aeta na family yo atira bira biina ara bithira. Kwira president ari Lare, arari Lare aecho, antu a ngavana etu aturombera into bitu twinabio yontu rui, antu bakuria bayite rui, baina ndamu mengere itibwithitue, mbao itibwithitue, kana mabatu yangi aya twinyiritie inya ya cibitari igwachia ndawa. Bi akaromera kuria president ni ati niwe ngavana, kabati, kabati, kaende, kaende, miambo ina inya aibu. Na riri ringi nario baetire Nakuru, na batore naku na aibu, bakiuga kukirikana uti untu bwa maendeleo baromberwe, aromere kwaria na antu bonthe rwari rwarirue rwonekanire ni ndwa irari o na uti ngwataniro rio. President eterere atongoria ba Meru baeta baromba into bitumba kwenda utethua Meru, bi baete kwaria ni ubaruite, na nu araria kueleza u auri ni mpuru na mantu yangi ontu ayau. Tiga u nawe Rais Ruto kuuga atongeria ba Meru bakare nthi bathithie ngwataniro bari bongwa, akari baba bari athira. Uria bonete ni ati Ngavana Kawira ati tayari, Mumiru augire mukuu yatigagua ibere na mwoni kinyuru ationaga kimwe. Ri ba president arejite nku Meru Lare. Ikundi bira mama kabanganitie, akabangania antu uria bejite, bakariwa mbeca, kenda beja u na bakara nthi itine kia mbere. Bakara nthi laini mbere, kenda indi bara ngavana kwa ngavana ni ma. So, mantu jau twichi na itwetikiriria na iwe president etu o Meru. Ututici bau. So, tutikunindi kuria uturirikanacia. Bwithia mantu na mama riitwa riu witawa bishop. Yatwonia obwo uri bishop. Itogwatanire na deputy governor. Antu bao wita katero siri ko ire o 10. Icoke nukumiire ona ni atongeria wenzako. Bibilia itwira ukeeja ukocerwa i muntu, itomwite. Bwaremwe ikugwatanira, ita kinya mukuru ungi. Bwaremwe ikugwatanira, ita atongeria ba kindini. Uwe uri bishop. Nwitite antu ba mpana uria Bibilia ukwira. Kawira arawa kura cia kiao. Ati kumii kura cia kiao, erwa aroneka i maarufu muno. Untu bokoriaria Edwin kiongozi uu na ba Kimathi, bara bonthe be rungu rwa Kawira rua ri, ibo bawithie Kiraitu na bakawithia inya Kawira. Na nkubwira rua ri untu bokoriaria, ukiakwona i Reverend Mutuma atila kugwatanira nwe, buria bukimii njou na injou ii ni levi, na ingwitikia uti muntu itikinyanga. Kwa hivyo babu bwinthe, ithureni bukimia buri atarine, na ingwitikia Murungu nu munene, itwathurirwe ngavanas bangi ba ngekuru, ibabwithitie CV ya ngekuru, lakini uu wetu Kithe ni gathuri ngavana wenka, ngekuru itikiathana ringi uba utura. Nura Murungu ari umunene, tukwona ba Cecily Mbarire, Susan Kihika, itukwona ba Anne Waiguru, bara bonthe baikuo na ibakubwithia CV ya ngekuru na ikendelea kubua. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.